Ekj hab vondoag een Speech, whoops, hold on, mien Phone haft sikj jelockt. Un dit es nich eene Bootschoft, dit es een Speech met Information, oba aules waut wie doonen, doo wie fa Gott, right? So daut es doawäajen noch applicable. Ekj well to junt von räden von something waut mie sea interessieren deit, von Kjleeda un Fashion. So daut es een bät waut aundret. Mien Speech heet Paust daut Butaschte met daut Bennaschte. Un wie aus Frues, wie jlikjen like aule Kjleeda un schmocke Dinja un Jewelry un onse Hoa fixen and all of these things. Un noch mol hab ekj mie schuldich jefeelt, like, am I shallow for liking this? Es daut okay, wan ekj dit jlikjen doo? Oba mie wort daut mol soo kloa. Yes, daut es okay. Wie aus Frues, we love beauty. Wie jlikjen de schmocke Dinja, de schmocke Bloomen. Because wie sent en een Äbenbilt von Gott jemoakt un hee jlikjt schmocke Dinja. Wie brucken bloos kjikjen, rutkjikjen no nature, un wie seenen daut Wota un de Beem un daut Graus un de kjliene, kjliene Bloomkjes, waut Mom säd, waut miene Grandma mie haft jelieet to finjen. Un aul dise Dinja, wie seenen aulawäajen beauty. Un so, daut es okay, wan ons daut interessieren deit un wan wie daut jlikjen doonen, wan wie sent soo jemoakt aus Gott. Un wie weeten uk daut Beauty, daut saul nich von buten komen, daut saul von bennen komen. Oba hia es een Varsch, un wie hieren disen noch eemol, 1. Samuel 16, Varsch 7 sajcht: Un de Herr säd to am: Recht die nich no woo dän daut lat. Een Mensch sitt, woo eena von buten lat, oba de Herr kjikjt no daut Hoat. Un wie denkjen väl mea aun daut Poat, de Herr kjikjt no daut Hoat. Un daut es uk daut Wichtje, right? Oba wie vejäten noch mol, daut Menschen kjikjen doawäajen noch, woo de Menschen von buten loten doonen. Wie doonen eefach. Wie doonen daut nich toom rechten, wie doonen bloos daut noticing. And that's okay. Oba ekj well to junt von räden, daut daut Butaschte saul de matching, woo jie von bennen sent. Ekj well junt een Example jäwen, woo daut schauft met Kjleeda. Stalt junt mol väa, doa es eene Lady un see haft een wittet Hamd aun met een Kolla un daut es toojekjneept. Un see haft schwoate Dress Pants aun un see haft een schwoatet Jacket aun. Okay? Un oba wan du äa sitst en eene Grupp Menschen, see es lud un see vetalt met äare Henj un daut es bloos aules sea oppjespeedt. Un ons Brain well daut dan soo läsen aus, na, dee es veleicht een bät immature. Ooda dee es veleicht silly, ooda dee es veleicht, you know, daut well nich matching. Ooda wie seenen veleicht eene Persoon, dee haft een sea dachet Kjleet aun met groote Bloomen un it's a flowy dress, een langet Kjleet un it's bloos een fun color. Un oba dise Persoon, dee wudd leewa, aulsoo, wan wie en eene groote Stow voll Menschen sent, see wudd leewa met soo stell stonen un bät kjikjen. Un ons Brain wudd sajen, dee mott groot sennen, ooda dee mott broomsch sennen, waut es met dee? Un nu stalt junt oba väa, wan wie dee wudden de Outfits omtuschen, dan wudd wie doa goanich soo sea äwa denkjen. Doa es eene Lady, see haft een Buak jeschräwen, äa Nomen es Carol Tuttle, un daut Buak es It's Just My Nature, daut es von wua ekj dit Information hab. But see rät von vea Types. Doa sent vea Types von Menschen, Type 1, 2, 3, 4. Un ekj well junt een bät von daut vetalen un waut von de Colors met waut von Type Matching doonen. So, ekj hab en mien Bag soon Blaut. Ekj woa daut nich äwagonen, but jie kjennen daut selfst äwagonen un daut mott jie soo marken. Waut emma jie jleewen, waut daut dollste wudd die describing. Oba ekj well ieescht froagen, weet irjentwäa jun personality type, like sanguine, choleric, phlegmatic, melancholy, that one, or the DISC assessment, or the, like, the DICS, or the Enneagrams, or any of those things? Okay, so please, fa vondoag woa wie daut bloos een kjlien bät vejäten, because that haft actually nich met daut to doonen, daut deit nich really toopfoten, because dit es nich soo sea, veleicht nich soo sea, woo du denkjen deist, aus woo du moven deist, un waut es dien energy un waut es dien movement. So, ekj woa daut hastich äwagonen, this is just for fun, guys. Nich een schwoa met mie, oh, I don't know what type I am, I don't want to be this type, un ekj weet nich, es daut dit ooda es daut dit, because most people, dee haben twee, waut dolla stoakja sent. Daut es bloos fa fun. Okay? So, ekj woa hastich een bät äwagonen. Ieescht woa ekj de types explaining. soo aus dee sent met Wota. Okay? So, dän ieeschten Type, Type 1, dee haft Energy, met daut es een water fountain. Daut kjemt ea nu met Schwunk ut dän Schlauch rut, ooda waut emma, daut kjemt sea huach un de water drops, dee gonen aulawäajen. Sea random. It's just a big energy situation. Dit es sea exciting. De Menschen waut Type 1 Energy haben, dee sent jeweenlich excited un dee sent jeweenlich met soo bouncy. Un jo, dee loten dee dan eefach eena daut doa un eena daut doa un eena daut doa un daut es woo dee daut haben. Okay? So, miene Dochta haft Type 1 Energy and Movement. I don't know, ekj jleew, more parents wudden veleicht sajen, äare Kjinja haben soone Energy, oba miene Dochta haft soone Energy un wan dee doa em Hus jeit, daut schreit met Spältich un met Energy un met Lachen un Mommy this un Mommy that. And it's just, you know, de Energy, dee kjemt doa bloos rut met Schwunk. De näakjste Type es Type 2. Daut es soo aus een River, soo aus de Mississippi River. Ekj well sajen, daut nich een von dise Types es schwak. Okay? Aul dit Wota es stoakj, bloos en veschiedne Wäaj. Okay, so de Mississippi River es een groota Riefa un daut es een stoakja Stroom, oba dee deit nich soo bosich moven un dee deit bät soo gentle, schält dee de Lenj. Type 2 es gentle un daut trakjt eenem nenn. De Type 1 Energy deit rut un random. Un de Type 2 Energy, daut trakjt eenem nenn. Hast du mol eene Persoon jetroffen and you just kind of want to hug them? You know, like, ekj well bloos dicht bie dee sennen. They have probably Type 2 Energy. You know, daut trakjt eenem soo nenn, daut es soo maklich. Dee sent empathetic, dee kjennen met eenem metfeelen. Daut es maklich, daut es relaxed. Dee wudden sikj Dinja derchdenkjen. Een Type 2, dee wudd sikj Dinja derchdenkjen. Waut dee ieescht Riefa soo utjedocht hauden, dan schält daut Wota doa de Lenj. Un dan deit daut Wota nich jrod soo hastich doa mol rut. Like, nu es dee doa em River, nu blift dee doa em River. Nu woa wie nich noch plans changing. Nu hab ekj mie daut aul utjefoaren. Nu woa wie hia bie bliewen. Mien Sän es een Type 2 Energy. Daut es een Change von de Type 1. Oba hee es met soo calm, un hee es relaxed, un hee es chill, un hee kjript opp un soo von opp, un hee schmitt sikj doa rauf, oba hee es mank aul dan noch emma chill, un relaxed, un consistent, un daut es bloos eene gaunz aundre Sort Energy. De Type 3 Energy es een bät aus een Waterfall. Daut Wota, daut deit uk, dit Energy deit uk rut, oba daut deit ea nu dynamically in direction. De water fountain, dee deit uk rut, de Energy, oba dee deit met soo random. Dit Wota weet krakjt wua daut han well. Un daut deit bosich. De Menschen waut een Type 3 Energy haben, dee doonen ea nu dynamically, dee beschekjen. Dee doonen aula beschekjen, oba dise Menschen kaun eena daut aunwoaren, daut dee beschekjen. I feel like that's the difference. Daut es, dee sent bosich. Un dee sent confident. Un ekj hab some Type 3 friends, un wan dee enne Stow nenkomen, dan weet wie daut aula, daut dee doa sent. Dee sent nich rude jewast, dee sent respectful, dee sent kind. Kjeena felt sikj äwajerant, oba wie weeten daut bloos, nu sent dee doa. Un dit es von waut wie nu woaren vetalen. That's just, daut es bloos woo dee daut haben. Un daut es kjeenmol rude, daut es nich een schlajchtet Dinkj, oba daut de Energy, dee deit ea nu dynamically in one direction foaren. Dit es actually mien tweeda Type. Ekj sie Type 1, in case you can tell, right? I'm Type 1. Un dan daut näakjste es, dit es mien aundra stoakja. Wan jie mie bloos von de Kjoakj kjanen, dan wudd jie väl mol dit seenen. Because hia hab ekj een Job. Hia, this is what I gotta get done. Un so, dise Sied kjemt dan dolla rut. Aus een youth leader kjemt dit sea rut, because ekj schauf met Teenagers, so ekj must. Type 4. De Type 4 es, this looks lovely, doesn't it? Type 4 es, daut es een stella Lake. Un jie kjennen seenen, daut de mountains, dee doonen reflecting en daut Wota. Un daut es, daut feelt sikj calm. Type 4 es dan krakjt soo goot moving aus de aundre. Ekj saj nich, daut een Type 4 person nich movement haft. Oba dit es soo väl calm un soo väl consistent, daut wie denkjen doa nich soo sea äwa, daut doa movement es. Dee doonen balance trigj reflecting. Soo aus daut doa reflecting, daut wan du met eene Persoon best, waut een Type 4 es, un dee calm sent, daut daut trigj spieejelt no die, dan felt eena sikj calm. Mien husband es een Type 4. Un ekj kaun noch soo oppjeräacht sennen, oba hee es Hee kjemt enne Stow nenn un hee es calm. Un soo daut daut trigj mie rinj no mie, dan saj ekj, oh, calm. They ground you. You know, there's these people, doa sent soone Menschen, waut wan du met dee toop best, dan, ekj hab eemol relaxing. Oba dee sent uk bold un dee sent confident, because dee weeten krakjt aun waut see sent. Un Type 4, dee woat sikj daut utdenkjen un utjrebblen, oba dee ieescht weet, waut dee jleewen deit, un soo es daut dan. Dise Menschen, dee sent nich soo leicht rattled. You know what I mean when I say they're easily rattled? I'm very easily rattled. Oba wan du hia mol wurscht een Steenkje nenschmieten, daut wudd, jo, daut wudd eemol soone Rings jäwen. Oba toom daut gaunze Wota oppmoddren, daut wudd noch waut brucken. Daut dekjt nich jrod soo hastich. Dee bliewen calm. Dee räajen sikj nich wäajen irjent waut aunjeit opp. Dee sent precise. See weeten krakjt, soo un soo un soo. See jlikjen äare systems. Soo dit sent hastich de vea Types, wan eena de Energy mol wudd met Wota vejlikjen. Okay? So something to denkjen, right? De näakjste well ekj junt twee Bilda wiesen. Ekj sie Type 1, so they make sense to me. Don't overthink it. Oba hia sent een poa Bilda. Ekj wudd sajen, dit sent woo de Types schaufen doonen. Dit es woo ekj schaufen doo. Ekj doo hastich soo een bät schaufen un dan doo ekj opphieren. Un dan doo ekj wada een bät schaufen, dan doo ekj wada opphieren, dan doo ekj wada, like, een bät in bursts, you know? Un Type 2, dee wudd een bät sachta schaufen. Dee wudd sachta un dan consistently, un dan een bät soo, and it tapers off at the end of the day. So they doonen een bät slowing down. Daut es woo een Type 2 wudd schaufen. Dee wudd nich soo bosich, dee wudd dolla consistent. Dit es woo een Type 3 wudd schaufen. Doa es daut Ziel. Un oba hia fält noch een kjlien bät waut to doonen. Doa fält noch een bät waut to doonen. Doa, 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 doa. Un dee doonen, oba daut es nich soo veflitzt. Daut es bloos, nu woa ekj dit doonen, dan woa ekj daut doonen, dan woa ekj dit doonen, dan woa ekj daut doonen, dan woa ekj dit doonen. Un daut es bloos, un dee, daut es wuarom ekj saj, wan dee beschekjen doonen, dan felt eena sikj soo, oh, dee haben soo beschekjt, because dee haben Tiet äwa jemoved. Un Type 4, dee haft een Ziel. Daut es waut wie woaren doonen, un daut es waut wie woaren doonen. Un hia fangen dee aun, un doa hieren dee opp. Un dee doonen nich soo leicht distracting, un dee doonen nich soo leicht, daut es bloos jlikj wajch schaufen. Wie hauden een Frint, I remember, ekj wia noch junk, un dan deed wie crafts moaken fa een kids event. And there was a couple ladies and Mom säd, see haud een Dach äwa jespoot, om daut soo foadich to kjrieen. Un doa wia eene aundre Lady, un dee wia gaunzen Dach äwa relaxed. Un daut wia meist een bät annoying, woo relaxed dee wia, because daut wia waut to doonen. Un dan at the end of the day haud dee meist noch soo väl kjliene crafts foadich jemoakt aus waut wie hauden, because ekj jleew, wan ekj nu aun denkj, ekj jleew, dit wia äa Type, you know? So, dit es waut wie woaren doonen, un daut es waut wie woaren doonen. Wie brucken ons nich opp waut spoonen, oba dit es waut wie nu doonen. So, yeah, something to äwadenkjen. Woo schaufst du? Woo hast du daut? Dit es noch eemol een Bilt. Dit es veleicht wan du wurscht molen. Oba Type 4s, dee woaren nich werkjlich molen. Oba de aundre, wan du wurscht shapes ooda waut emma molen. Ekj doo väl, miene shapes, waut ekj, un waut es, wan ekj aun mien Blaut, wan jie woaren kjikjen aun mien Buak, ekj hab doa soone shapes jemolt, un soo, un daut es waut ekj emma doo. Oba ekj wees dit no een von miene Frind, ekj deed äwa WhatsApp, see es en Paris. Un dan säd ekj to äa, woon Type es dee? Un dan säd see, na, see wist nich. Ekj säd, ekj weet, daut es dit. Type 2. Un dan säd see, na, oba woo weetst du daut? And she's like, "You're absolutely right, but how did you know?" Un dan säd ekj to äa, well, wan ekj en dien Hus kjikj, doa aul dien decorations, waut du hast, aule dien schmocke decorations, you know, daut es aula met soo runt, met soo, you know, so pretty, met soo smooth, and I don't know. It's just, some people, dee kjikjen no dit and they're like, "Huh?" And some, dee kjikjen no dit un dan klikjt an daut. So, doawäajen hab ekj daut hia bie. But yeah, daut sent hastich de vea Types, saul wie sajen. So, wan wie mol aun denkjen, aun woo Menschen denkjen doonen. Ekj haud latst eene conversation met mien husband. Un dan funk ekj aun waut to sajen, dan säd ekj something. Un dan foll mie waut aundret bie, dan säd ekj waut aundret. Un dan wia ekj haulf derch met dän Jedanken, dan säd ekj, "Oh, actually, no, daut es nich mol rajcht. Daut es actually soo dit." Un dan, wan ekj foadich wia, dan kjikjt dee soo no mie. And I'm like, "What?" Un dan säd hee, "Did you not, like, wist du nich, daut daut oajch wia, ea du daut sädst?" And I was like, "We've been married for 10 years. This, Daut weetst du, daut ekj daut soo hab. Like, woo saust mie daut em Kopp? Dan kjemt daut ut mie rut. Un dan, wan ekj daut ieescht hieren doo, then I decide if I believe it or not, you know? And then I, un hee kjikjt soo von, un dan sajcht hee, na, waut denkjst du dan? Because I genuinely, ekj docht, aule Menschen deeden soo. Un dan säd hee, na, hee deed ieescht twee ooda dree Sauz opp eemol denkjen. Un dan deed hee daut sajen. Un dan wia mie daut dietlich, wuarom ekj kjeem uk een Argument jewennen, wiels dree Sauz verop. Oba et es, Menschen sent veschieden, dee haben aundre Energies, dee denkjen aundasch. So, I don't know, veleicht es doa een Type, waut junt een bät väakjemt, ekj jleew, daut es waut ekj sie. Ooda veleicht hast du een Frint bie die and you're like, this one is you. So, veleicht kaun ekj junt soo uthalpen, oba ekj well junt schwind wiesen, de colors. So, een Type 1, dee woat dachje Kjlieren aunhan. Daut Kjlieren met witt doamank, kjenn jie seenen, daut met dachje Kjlieren. Un weetst, wan jie dee actually wellen seenen, dee Koaten, dee hab ekj hia. Oba ekj doo een Bilt oppnämen, soo daut daut nich gaunz soo kloa derchwiesen. But daut es Type 1 colors. Daut es Type 2. Kjenn jie seenen, dee sent nich gaunz soo dach. Because een Type 2, dee es nich gaunz soo extroverted. Dee woat sikj dolla Dinja derchdenkjen, bät dolla thoughtful. Daut sent de Kjlieren, wan een Type 2 dise Kjlieren aunhaft, dan just, it makes sense, you know? Daut es Type 3. Whoops, there we go. So, daut sent uk, daut sent een bät dunklere Kjlieren, oba uk noch nich dachje Kjlieren. Dit es Type 4. Type 4 sent bold. See weeten, waut see jleewen, see weeten, fa waut see stonen. So, see kjennen de bold colors kjennen see fein. Of they can pull them off, you know what I mean? Daut pausst fein bie an bie. Kjikj, hia dee sent. So, eent, twee, dree, vea. Ekj well bloos noch sajen, daut veleicht sent doa Kjleeda, waut die schmock lat. Un daut es veleicht nich onbedinjt Mood. Un kjeena haft daut aun. Oba veleicht lat die daut schmock, because subconsciously es daut wäa du best. Un daut saul rutkomen, wäa du best. Ekj hab noch soo väl Ladies, dee sajen to mie, ekj kaun bloos nich pink aunhan, daut pausst nich bie mie bie. Ekj feel mie nich maklich en pink. Un dan kjikj ekj, nu docht ekj doaräwa, un daut sent meist aules Type 3s, waut mie daut jesajcht haben. Un hia sent bloos dise doffe pink colors. It's not really their color. I don't know, something to think about. It's just fun. Un ekj well nich haben, daut jie sellen sajen, oh, nä, ekj hab kjeene Kjleeda, waut bie mie biepaussen. Un nu mott ekj aules preschen. Ooda veleicht well jie daut brucken, I don't know. Oba nich en schlajcht feelen. No pressure. This is just something fun, waut jie kjennen bät äwadenkjen. Noch een Dinkj es daut von de Ladies, waut ekj dit wiesen deed, meist aule säden, oh, ekj jleew, ekj sie this type, but I would really want to be this type. Un daut wia emma een veschiedna Type, waut dee aula jleewen, waut daut baste wia. Oba ekj well junt sajen, daut wie sent jemoakt en daut Äbenbilt von Gott. Un hee es aule vea Types. Hee es perfect un wie sent soo jemoakt aus hee es. Wan wie en de Bibel kjikjen, un wie seenen, daut Jesus deed Type 1 bewiesen, dan hee wia flexible un hee wia spontaneous un hee wia opp sienen Wajch, toom somebody siene Dochta heelen, dan deed hee ieescht mank daut de Fru heelen, waut de Issue von Bloot haud, daut es de Jeschicht es en Lukas 8, Varsch 40 bat 56, wan jie daut wellen noläsen. Daut es Type 1, waut Jesus bewiesen deed. Jesus deed uk Type 2 bewiesen, dan hee wia empathetic un hee road, wan Mary un de Menschen roaden wäajen Lazarus. Hee wist, daut hee wudd am heelen, I mean, am oppwakjen, thank you, oppwakjen vom Doot. Oba hee wia empathetic, soo aus een Type 2. Daut es en Johanes 11. Jesus wia uk Type 3, wäajen hee wia stoakj, hee wia passionate, hee wist krakjt waut fält to doonen, aus hee de Mana un de salespeople em Tempel rut deed un de Deschen omschmieten. Un hee wist waut fält to doonen un hee deed daut. Krakjt doa, hee wia driven. Daut es een Type 3. Hee wia uk, Johanes 2. Hee wia uk bold. Un hee wia soo confident en de authority waut hee haud von Gott, daut hee jinkj derch eene gaunze Grupp von Menschen, waut am wullen von een Cliff rauf schmieten. Un hee jinkj doa derch. Wäajen hee wia bold un hee wia een very Type 4 quality, waut hee doa bewiesen deed. Because hee wist, wäa hee wia, hee wist, waut fa authority hee haud. Un hee wia nich gerattled, wan de Farisäa am wullen proowen to trappen met Froagen. Hee wia calm. Hee wist. Un soo, Jesus deed aule vea bewiesen. Soo aus du jemoakt best, es perfekt. Fa wua du best. De Bibel sajcht, daut wie sent aula Poat von een Kjarpa un de Kjarpa haft veschiedne Poat. Wie kjennen nich aula äwareen sennen. So, you know, get curious about it. Un denkj om, wäa sie ekj un woo kaun ekj daut bäta bewiesen? Bloos mie selfst to sennen. Wiels Gott haft die perfekt jemoakt. Wan jie mea Froagen haben von dit, because daut es sea bowen äwa. Ekj hab hia two friends, waut mie dit Buak mol jejäft haben, Mrs. Anita Hiebert un Mrs. Amelia Lowen. See woaren hia ver met mie sennen nu äwa dän Break, wan jie Froagen haben, ooda jie wellen de pictures in person seenen, jie kjennen ons komen seenen. But that's all I have for my speech.